Na. Diolch yn dod llawr. O, sbio ni mynd. There's life in the old dog yet, Nia. Deep down, o'n i just yn meddwl, os o'n i'n bachgen, dwi eisiau bod yn pêl-droedyr, ond oedd e just ddim yn peth oedd chi'n gallu neud. Ti wedi bod ar Wikipedia, do? Do. Dwi just mor passionate am chwaraeon yn Nghymru. Tro yma ar y gêm, dwi'n treulio diwrnod efo athletwraig sydd wedi cynrychioli Cymru mewn 2 gamp. Capten presennol tîm pêl-rwyd Cymru sydd hefyd wedi ennill 30 o gapiau i'r tîm pêl-droed cenedlaethol Nia Jones. Mae Nia'n dipyn o gymeriad a mewn ni'n barod am ddiwrnod o dynnu coes a gwaith calad. Mae o wedi bod yn haslo fi am borderline flynyddoedd am cyfweliad bach. Mae o'n meddwl da ni'n cyfarfod yma yn gym fi am chat bach, ond actually, dwi angen partner bach am gyda'r sesiwn ymarfer, so yeah, bring it on out, TJ. Nia Jones, helo. Helo! Sut wyt ti? Ti'n edrych fel ti am ymlacio yma? Dwi'n barod am y jacuzzi ar sauna. Mwynhewch jacuzzi ar ôl, achos dwi angen partner ma'n ddrwg gen i. Mae gen i Cwpan y Byd i ymarfer ar gyfer, so hop on, please. Sesiwn bach? Sesiwn bach? Sesiwn bach i fi, sesiwn mawr i ti. Come on, mae'n bleser cael bod yma efo chdi, oherwydd hwn di dy le hapus di de, lle mae prif athletwyr Cymru'n dod i ymarfer. Ydy, canolfan cenedlaethol yng nghanol Caerdydd, dwi wedi bod yn ymarfer yma ers 10-12 mlynedd. Dyma lle dwi'n meddwl dwi wedi sort of adeiladu fi fel athletwraig. Dwi jyst wrth fy modd yn ymarfer yma, a dyma lle mae'r gwaith caled yn mynd i lawr cyn i ni fynd allan ar y llwyfan fawr. Lle i'r elite athletes de, felly dwi'n ffitio fewn yn iawn. Ie, ond rhaid fi gofyn caniatâd special i gael ti fewn, ond diolch. Ultimate elite dwi. Pam nes ti gyflymu jyst am bod fi ddim yn mynd yn fast? Because mae'r cameras ar. Cynnes i fyny, dyn ni wan, ie? Cynnes i fyny. Be, ti'n alright? Dwi'n rhaid. Gallu clywed ti'n anadlu. Lawr yn ni. O, sbio ni mynd. Gallu troi traed i chi fflas ar y llawr. O, sbio de. There's life in the old dog yet, Nia. Ddim am cicio, ddim am pasio. Ti'n gwybod be, mae'r cwrs yma mynd i siwtio fi. Twll cynta, 103, 103 o lathenni, perffaith. Right to left bach. Ho. Ti'n mynd gynta? Curl bach. Na, ti eisiau rock, paper, scissors? OK, barod? Hang on, 3 bounce a wedyn. 1, 2, 3, show. OK, go. Barod? 1, 2, 3. 2 gynta. Oh, come on. Hey, tell you what. Come on. Oh. Na. Hey, diolch yn dod llawr. Ti'n amlwg yn sporty iawn, ie, wrth dy fodd yn gwneud chydig bach o bob dim. Pêl-droed, pêl-rwyd. Sut yn o'ch ti'n tyfu fyny? Yn tyfu fyny ochr ar Wrexham, e? Ie, pentref bach o'r enw Llanfynydd. Tua 10 munud o Wrexham, efo 2 chwaer, mam, dad. Jyst wrth fy modd bod tu allan. I ddweud gwir, dwi'm yn gwybod pam. Dwi mor gystadleol a mor sporty, achos pan ni actually wneud ballet a tap a modern o oedran 3 i 13. Ond pan nes i ysgol uwchradd, really, o'n i just wrth fy modd gyda unrhyw game team, really. Pêl-droed oedd y cariad cynta, achos dwi'n meddwl, nes ti ddim dechrau chwarae pêl-rwyd tan o'ch ti chydig bach yn hŷn. Na. So pêl-droed a be, chwarae yn erbyn yr hogia a cicio nhw. Cicio nhw. Pa fath o chwaraewr, ti'n meddwl? Mae'n gywir. Na, just gwylio fo ar y teledu, dweud y gwir. O'n i wrth fy modd efo Arsenal, nath dad just rhoi Cris old school JVC arno fi pan o'n i'n 5-6, o'n i just wrth fy modd gwylio nhw, Ian Wright, Thierry Henry. Un o'r pethau gyntaf dwi'n cofio oedd gwylio actually Lloegr yn erbyn Argentina nôl yn 98. O'n i just yn cofio gwallt David Beckham, a hefyd nes i gofyn wrth dad, dwi'n cofio rwan, pam mae'r dyn yna mewn kit wahanol, a nath dad dweud o fod i referee. So dwi'n gobeithio mae knowledge pêl-droed fi wedi datblygu, ond dwi'n siŵr. Sut oedd o wedyn ta, pan o'ch ti'n chwarae yn erbyn yr hogia, o'ch ti'n meddwl swn i'n licio chwarae pêl-droed yn broffesiynol, ta o'ch ti'n meddwl am hynna ar y pryd? Nes i literally just meddwl, pan oedd pobl yn gofyn wrth ti yn yr ysgol neu athrawon, pe ti eisiau bod pan ti'n tyfu fyny. O'n i wastad yn just yn dweud rhywbeth fel bod yn yr heddlu neu deintydd neu rhywbeth, ond actually deep down o'n i just yn meddwl
Wel, os o'n i'n bachgen, dwi eisiau bod yn pêl-droediwr, ond oedd e jyst ddim yn peth oeddech chi'n gallu neud. Mae jyst mor cwr awn i weld pobl yn dod i gwylio ni fel pêl-rwydwyr, ond enwedig pêl-droedwyr, maen nhw'n gallu actually cael gyrfa, chymo, hudol gan y gêm. Ti'n gwybod beth y freuddwyd go iawn i chdi'n tyfu fyny? Chwarae footsgolf efo OTJ. Na fo, ie, breuddwyd wedi dod yn wir. Wow, living the dream. Dwi'n y coed. Neis. 4 i fi. 4 i chi? Serious run? Ie. Chwarae pêl-droed a pêl-rwyd? Ie. Ti'n cymryd balchder mawr yn dy ffitrwydd, wyt? Ie, dyna beth sy'n llenwi fi efo hyder pan dwi'n mynd i mewn i gêm. Dwi wir yn credu fi di'r un o chwaraewyr mwyaf ffit ar y cwrt. Dwi really yn edrych ymlaen at test ffitrwydd. Dwi'n gwybod mae'n weird, ond dwi'n ffain bod i ddim y chwaraewr gorau yn y byd. Mwyaf cyflym, mwyaf bwerus, ond dwi eisiau gweithio mwy galad na neb ar y cwrt. So, hynny lle hapus fi. I gael sgwrs efo rhywun sy'n edrych ymlaen at sesiynau ffitrwydd. Ie. Ti'n chydig bach o psycho. Ie, weird, ie, mae'n ffain. Ond da ni'r gogledd, so... Na fo. Let's go. Come on, te. 10, 1, Barod? 2, 3. Lawr â ni. Good, slam mawr. Cem. Love it, OTJ, da iawn. Okay, let's go. Pa mor bell dwi'n mynd? Pa mor bell ti eisiau mynd? Hwch stori fe yma. Da iawn, ag yn ôl, Ows. Ag yn ôl, come on. Ag yn ôl? Come on. Come on, Ows. Come on, ie. Pip eiliad. Da iawn. Ti'n iawn? Yna unwaith. Un chwarter. 4 chwarter mewn gêm o pêl-rwyd. 1 i lawr, 3 fynd. Cancel the shoot. Adra. Felly chdi'n tyfu fyny'n Wrexham, ardal Wrexham. Diolch. Di ysgol maes Garmon, a wedyn nes di symud lawr i Cymru. Nes di abandon ship i'r Dark side, sorry. Symud lawr i Gaerdydd i fynd i brifysgol, a wedyn arwyddo i dîm pêl-droed Caerdydd hefyd. Sut brofiad oedd hynna? Ti wedi bod ar Wikipedia, do? Do. Oedd e just yn benderfyniad syml i fi, really. Oedd ymarfer i'r 2 gamp o'n i'n caru pêl-droed a phêl-rwyd. Oedd o'i gyd lawr yn Caerdydd, so o'n i eisiau astudio chwaraeon, achos dyna'r peth o'n i'n just yn caru. Nath hynny really agor just gymaint o gyfleon i fi. Dwi wedi cyfarfod pob ffrind sydd gennau rwan yn prifysgol a trwy timau hynny a... Nath ni ddim cyfarfod yn brifysgol, so da ni ddim yn ffrindiau? Acquaintances ar deledu? Rach di? Yn unig ffrind fi yn press boxes? Na. A wedyn oedd o'n frant, actually, arwyddo i tîm Caerdydd. Mae ganddyn nhw gymaint o hanes, a mae yna gymaint o chwaraewyr cyn Cymru a genedlaethol wedi chwarae dros y tîm yna. Sophie Ingle, Natasha Harding, o'n i gyd yn chwarae efo'n gilydd yn fanna. Oedd o just yn awyrgylch gret, oedd yr ymarfer yn perffaith iddo fi, really, i dechrau gyrfa fi yn pêl-droed. Chwarae Gaerdydd, nes di arwyddo i Reading, ges di games i Yeovil, rhywbeth sydd gennym ni, rhywbeth tebyg. Nes i chwarae Yeovil hefyd. Hynna'n brofiad i fyw lawr yn fanna. Dyna'r unig reswm nes i arwyddo yn fanna. Na chdi. Dilyn yn llwybr i, chwarae teg i chdi. Ond oedd o'n broffesiynol, faint o ymarfer oedd yna, sut oedd hi bryd yna? Oherwydd mae gêm y merched i datblygu, ond doedd hi ddim cweit rhywbeth bryd yna, ne? Na, ar y ddechrau pan nes i arwyddo dros Reading, oedd y hyfforddwraig Cymru, oedd Jane Ludlow, legend, di ennill y quadruple dros Arsenal, cyn capten Cymru yn ffigur really ysbrydoliedig i fi. Hi oedd coach dros Reading a wedyn Cymru, a nath hi dod â Kelly Chambers i fewn, oedd yn coach Reading ar dal rwan hefyd. Oedd hi'n helpu ni efo carfan Cymru hefyd, so nath hi just dweud wrtho fi ar ôl 1 neu 2 garfan, actually, beth i'n neud tymor nesaf, ti eisiau dod lawr i Reading, da ni eisiau ennill y Super League 2 a fynd fyny i'r actual FA Super League, a da ni eisiau mynd llawn amser, so Tyrt helpu ni cael promotion, da ni'n rhan amser ar hyn o bryd, 100 pint yr wythnos roedd o, dewch lawr 2 waith yr wythnos, lawr yr M4, oedd just yn level totally wahanol. Y level o conditioning, y level o manylion gan yr hyfforddwyr,
O'n i just wrth fy modd, a wedyn, nath ni ennill y gyngrair, mynd I fyny, a nes I actually dod yn llawn amser, like full-time professional footballer. Just yn breuddwyd nes I ddim really dychmygu pan o'n i'n ifanc. Be o'n i'n gallu cyfro mewn un diwrnod yn Reading, bas hynny wedi cymryd ni 2-3 wythnos yn chwarae Gaerdydd. So, just y lefel y manylion, ar actually amser I gorffwys ar all sessions. O'n I fewn am 8 o'r gloch, wedi gorffen gan 2, a just feet up a paratoi am y diwrnod nesaf, oedd o'n wych. Sut oedd arwyddo'r cytundeb na? O'ch ti'n meddwl bod hynna'n mynd I fod yn bosib? Chwaraewr proffesiynol? Honestly, byth. Na, o'n i'n meddwl oedd rhaid I fi cael, oedd rhaid I fi bod yn dyn. Yr unig person o'n i'n really edrych I fyny at oedd Thierry Henry, oedd o'n dyn o Ffrainc, yn gallu sgorio 30 gol y tymor. That was not me. So, just, I ddweud gwir, o'n I just wrth fy modd yn gweithio'n galed. Dwi byth di bod yn pêl-droed i'r gorau. I know you'd be surprised from this round here, ond byth di bod mor naturiol yn athletwraig, ond actually dwi just wrth fy modd yn gweithio'n galed, helpu'r tîm. Arwain yn dda, ma' 'na lle mewn carfan I chwaraewyr fel hynny, a dwi'n wrth fy modd yn chwarae'r rôl yna. Nice. Bach yn fluffy yn fama. Fel gwallt ti. So, wow. Ti rioed di cymryd cornel? Do. Na. Do. Be ti di cymryd un? Do. Ti'n gwybod be? Ond ti'n mynd y bocs? Na, nes I ddod on I Norwich yn yr FA Cup a cymryd cornel. A ti'n gwybod be? Dwi rioed I bod mwy nervous ar y car. Seriously. Tan heddiw? Tan heddiw. Sgwr goll? Nice. Mae'n siŵr bod o jyst yn freuddwyd wedyn gallu cynrychioli Cymru, gwisgo'r bathodyn yna, ond reit ar y dechrau, oeddech chi'n teimlo yn od oeddech chi'n gorfod gwisgo crysau'r dynion a hyn a'r llall. Ti'n gwybod, dydy'r pethau ddim wedi datblygu tan yn hwyrach, ta ddim yn meddwl am y peth. To be honest, o'n I just more chuffed I gwisgo Crys Cymru. Oedd o'n boes bod o'n extra large champion long shorts lawr I pengliniau fi, achos dyna beth... Top fi oedd hwnna? Rhy byr I chi. Dyna beth oedd y pobl o'n i'n gwylio ar y teledu, Ryan Giggs, Mark Hughes yn gwisgo. So o'n I just fel, wow, I can't believe they actually give us a kit sort of thing. So actually, mae'n wych actually bod safonau ni wedi codi, ac actually mae 'na pobl rwan yn dweud, actually, na, di hyn ddim digon da, da ni angen crysau sy'n ffitio ni, da ni'n heiddi bod yn cyfforddus pan da ni'n chwarae, da ni eisiau edrych yn dda I chwarae'n dda, a just cynrychioli Cymru, honestly, John Boyce os mae'n darts neu tiddlywinks, dwi just wrth fy modd yn just cynrychioli gwlad ni. Just gwybod bod ni'n underdogs a da ni gallu, wneud pethau hyd yn oed pan mae pobl yn dweud da ni ddim yn gallu wneud nhw. So, dwi just mor falch. Dwi'n gwybod mae'n wneud teulu fi'n really bach hefyd. So, dwi'n dod o'r pentref bach a mae mam a dad just wrth ein boddau. Hyd yn oed os dwi ddim yn chwarae, just dod lawr i'r gemau a rhod yn rhan ohono fo. A dwi just wrth fy modd yn canu'r can cenedlaethol I ddweud gwir. Da ni gyd yn ymwybodol rwan, tîm y merched, mae'r gêm pêl-droed yng Nghymru wedi tyfu gymaint. Sut wyt ti'n sbio ar hynna? Achos nes ti just methu allan ar yr oes eiraidd mae'n rili do? Do, Dwi'n braidd yn genfigennus I ddeud y gwir, achos honestly, nes I byth dychmygu bod 'na mynd I bod yn 6, 7, 8, 9 mil o bobl yn gwylio tîm Cymru genod yn Stadiwm Caerdydd. Oedd e ddim yn edrych yn bosib pan o'n i'n chwarae dros Gymru, 100 pobl yn wylio ni yn Haverfordwest. Jane Ludlow wedi selectio pitch mwyaf bogi, a ni gallu ffeindio yn y de, actually, rhoi'r gwrthwynebwyr I ffwrdd. Oedd e just, mae'n anhygoel, mae'r product wedi tyfu, mae safon y chwarae wedi tyfu, a dwi just mor ddiolchgar bod Cymru a Cymdeithas Cymru actually wedi actually deffro. A di rhoi y genad yma ar y llwyfan maen nhw'n heiddi, achos chwaraewyr fel Sophie Ingle, Jess Fishlock, maen nhw wir world class. A dwi wrth fy modd yn gwylio nhw chwarae. Mae'n wych I fi cael galw nhw'n ffrindiau hefyd a gweld nhw dal yn mwynhau. Dwi'n braidd yn genfigennus, ond dwi wrth fy modd actually yn dal fel cefnogwr Cymru. Dwi actually I gwylio nhw a I siarad dros nhw a I cael
rhan bach I chwarae yn siarad amdano nhw yn y media hefyd. Dwi just mor hapus bod e ar y ffordd. Lot I fynd wrth gwrs, ond maen nhw'n wel ar eu ffordd. Nia, da ni wedi gweithio'n galed heddiw, sesiwn gym, a wedyn bach o foot golf, ond ti'n mynd â fi rwan I rwla sy'n golygu lot I chdi pan ti isio rwla I ymlacio. Wel, ti wedi gweithio'n galed heddiw. Dwi just wrth fy modd yn ymarfer yn y bore a wedyn dod I Canadeli fan hyn yn Poncana a just am flat white bach, ymlacio gyda ffrindiau. Na dod â ti heddiw. Diolch yn fawr iawn, diolch yn fawr iawn. Ti wrth y fodd yn tynnu coes, dwyt? Mae stafell newid, dynion, dwi wedi arfer. Mae yna lot o'r banter mae bobl yn galw fo. Ti angen croen trwchus, fath elephants just I copio. Sut un wyt ti mewn stafell newid efo'r merched? Wyt ti'n tynnu coes lot? Dwi yn, ond mae'n really bwysig, dwi'n meddwl, mewn stafell newid hefo merched, actually, bod yna perthynas yna. A da chi wir yn trio adeiladu'r perthynas yna hefo hyd chwaraewyr chi yn gyntaf. A wedyn pan ydych chi mewn lle mae pawb yn nabod ei gilydd, pawb yn derbyn personoliaethau a cymeriadau wahanol, does ni'n lle well. Ti'n gorau just peidio mynd cweit mor cutting a fysa ti'n licio mynd, ie? Ddim cweit. Hwyrach efo ffrindiau agos fi, ond mae'n braidd mwy sensitif yn y stafell newid pêl-rwyd, ond o'n I gweithio I fyny at safon chi. Dyna pam ti'n tynnu coes fi, gan bo ni'n ffrindiau mor dda, de? Tyd di'n ôl coffi bach. Dwi wedi ffilmio efo dipyn o bobl dros y blynyddoedd ni, Dwi wedi ffilmio efo Joe Allen, efo Osian Roberts, Gwennan Harris, Mike Phillips. Ond enw pwy... Name drops ar y llawr, Name drops, ond enw pwy, neu enw pwy, ti'n meddwl, oedd yn exeitio ymhlan ti adre hanes Nia Jones. Ti'n gwybod be, mi wyt ti'n arwr iddyn nhw. Ti'n ysbrydoli nhw'n chwarae pêl-rwyd, maen nhw wedi dechrau ers cwbl o flynyddoedd. Ond mae'n special dechrau gweld merched ifanc yn cael ei ysbrydoli o merched fatha chdi yn chwarae. Mae'n really cool, a mae pobl yn gofyn I fi, yn aml iawn, wyt ti'n deall faint o role model da chi gyd yn pan ydych chi'n chwarae. Dwi ddim yn meddwl am hynny pan dwi'n mynd allan ar y cwrt. Dwi ddim yn meddwl, reit, dwi eisiau chwarae dda actually ysbrydoli pawb yn y cynulleidio. Pan dwi wedi reteirio, maybe, mewn chydig o blynyddoedd, byddai'n edrych yn ôl a weld bod hynny wedi bod yn by-product really, really cool. Achos dwi ddim yn ennill pob gêm, dwi gen I ddim loads o medals neu trophies, ond actually mae'r effaith da chi gallu cael ar pobl eraill, teammates chi neu pobl ifanc, actually, gobeithio, mae hynny'n effaith sy'n mynd I lastio lot mwy hyd na unrhyw meddwl. Sut mae dy ddeiet di, faint wyt ti'n edrych ar ôl dy hun yn aml ti'n byw bywyd fel chwaraewr proffesiynol, ond mae yna lot o hynna'n syrthio ar ysgwyddau chdi yn does? Does o neb yn gwneud y bwyd I chdi drwy'r amser. Sut mae hwnna I chdi a pa mor anodd ydi o? Nes I dysgu lot, obviously, yn bod yn proffesiynol efo Reading. So oedd popeth wedi mapio allan, oedd loads o cefnogaeth gan nutritionists a scientists. So nath hynny really helpu. A dwi'n meddwl, actually, pan da chi'n tyfu fyny fel athletwr yn enwedig benywaidd, da chi yn weithiau meddwl, ydw i'n mynd yn rhy hefi neu yn rhy cyhyrol, neu yn enwedig yn pêl-rwyd, mae'n rhaid I chi gwisgo ffroc. Dwi beth yn mynd i'r gym mewn ffroc, so yn naturiol da chi'n mynd I meddwl am hynny. Dwi ddim really yn boddro fi, dwi'n deall actually, dwi yn edrych yn wahanol bach, ond actually dwi eisiau just bod yn y gorau yn safle fi. Nes di ffeindio allan yn eitha diweddar bod chdi'n gapten ar Cymru yn mynd I Cwpan y Byd. Sut deimlad oedd hynna, ac mae'n siŵr bod o jyst yn freuddwyd I chdi? Mae yn. Dwi just more passionate am chwaraeon yn Nghymru yn gyffredinol. So, y ffaith bod I actually gallu chwarae dros fy ngwlad I mewn un camp, wedyn dau, a wedyn actually bod yn gapten o'r tîm. Mae just, honestly, mae'n mad, really, achos o'n I just yn chwaraeo'r pretty arferol wedi, nes I ddim mynd I academi mawr neu dechrau'n really gynnar. Dwi just wedi mwynhau a trio gweithio galed, trio bod yn teammate eitha da, really trio copio
y capten sydd wedi dod o flaen fi. Dwi'n credu mae genddyn ni, like, rhai sgiliau naturiol o fod yn arwainwyr, ond dwi wedi definitely maturio dros y rynyddoedd. Dwi'n capten lot gwech rwan ac yr oeddwn ni pan o'n i mwy ifanc, definitely, ond mae yna dal le i fi wella hefyd, dwi'n meddwl. So, yeah, oedd o just, o'n i braidd yn emosiynol i ddweud y gwir, achos dwi wedi bod yn go-captain o'r blaen, ond byth ar ben fy hun, so mae just yn fraint ofnadwy a, yeah, just mor ddiolchgar. Be nesaf ta Nia, oherwydd ti wedi chwarae dros Gymru pêl-droed, pêl-rwyd, os yna rhywbeth arall pan ti'n gorffan chwarae pêl-rwyd, oherwydd allai weld chdi'n cystadlu mewn rhyw gamp arall ac yn mynd i'r Olympics neu rhywbeth gwahanol. Ti'n dda yn bob dim, really, dweud? Jack of all trades, master of none, maybe. Ti bendant ddim yn master o'r footsgolf, de? Ond un pwynt sydd rhwng yn y ddau ohonyn ni, so we're in the same boat on hyn. Nes i actually bumpio fewn i Nia Jones cyn capten Lions a Cymru. Mae ganddo fo swydd efo rygbi cenedlaethol Cymru. Nath o wahoddi fi i fewn i Camp 7's rygbi Cymru. O'n i'n wrth fy modd efo fo, like, trio rasio Jazz Joyce mewn like, ras. O'n i fel, waw, okay, mae hi'n braidd yn gyflym. Ond actually, o'n i'n wrth fy bodd yn chwarae fo, so falle, dwi'n siŵr, mae'n wych i weld bod nhw wedi mynd y broffesiynol hefyd. Yn unig peth yw, mae pawb yn meddwl bod ni'n, like, eitha galed. Ond pan dwi'n weld yr anafiadau mae'r genod rygbi yn cael, actually, dwi'n siŵr. So, falle, dwi wrth fy modd yn ymarfer, yn gorfforol dwi dal yn teimlo'n really dda. Ond efallai, definitely rhywbeth i wneud efo chwaraeon, hwyrach yn y media, hwyrach yn hyfforddi, ond yeah, dwi'n gallu cicio bêl yn okay, dwi'n gallu dal y bêl, so falle rygbi. Wel, Nia, mae wedi bod yn neis dal fyny efo chdi. Dwi isio mynd i'n gwely rwan. Dwi'n nacyd ar ôl sesiwn gym, bach o footsgolf, coffi. Da ni'n heddi cacan fach o'n da. Un bach, yeah. Welsh cake. Chdi sy'n talu, e? Eto. Chi da.